Аслӑ шкулсене вӗренме кӗрекен ҫамрӑксем хушма балл илме пултараҫҫӗ. Ӑна ГТОра ылтӑн медаль илнисене парӗҫ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекс пирӗн ҫӗршывра иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче пуҫланнӑ. СССР вӑхӑтӗнче анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ. Вӑл физкультура хатӗрленӗвӗн тӗп программи шутланнӑ. Тепӗр хут ҫак юхӑм 2014-мӗш ҫулта вӑй илнӗ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗн указӗпе ҫирӗплетнӗ. ГТО нормисене ылтӑн паллӑлӑх пурнӑҫлани аслӑ шкулсене вӗренме кӗнӗ чухне пулӑшать. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсем ҫумне хушма балл параҫҫӗ. Абитуриентсен йышӑну комиссине спорт министерстви хатӗрленӗ ятарлӑ документа тӑратмалла. Хутсене муниципалитетсенче валеҫме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ылтӑн паллӑсене вара авӑн уйӑхӗнче парса чыслӗҫ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекса пурнӑҫа кӗртме Чӑваш Республикине пӗлтӗр 2 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. ГТО нормисене памалли тӑхӑр центра спорт хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ. Халӗ республикӑри кашни районта кун пек центрсем пур.